Mae Cymraeg yn gallu bod yn rhan o fywyd pob dydd mewn sawl gwahanol ffordd, gan gynnwys technoleg. Bydd y fideo yma'n dangos i ti sut i osod y dyddiad yn y Gymraeg ar dy Apple iPhone ac iPad. Wrth i ni recordio hwn yng Ngwanwyn 2014, mae'n bosibl cael ychydig o Gymraeg ar yr iPhone neu iPad, enghraifft y dyddiad a'r amser. Mae hefyd yn dealluogi i roi acenion Cymraeg, gan gynnwys acen grom neu to bach. Ar hyn o bryd nid yw'n cynnwys rhyngwyneb llawn, mae'r cyfarwyddiadau canlynol ar gyfer iOS 7. Mwyn rhoi'r Gymraeg ar waith, agor dy iPhone neu iPad a chlicio ar Settings. Byddi di'n cyrraedd sgrin newydd. Wedyn, clicia ar General. Byddi di'n cyrraedd sgrin newydd. Y cam nesaf, fydd i ti glicio ar International. Byddi di'n cyrraedd sgrin newydd arall. Clicia ar Region Format a dewis Welsh, United Kingdom, o'r rhestr. Bydd tic glas yn ymddangos wrth ei ochr. Wedyn, clicia ar International ar ben ucha y sgrin. Yna General ar ben y sgrin nesaf ac yn olaf, clicia ar y botwm Cartref i ddefnyddio dy iPhone neu iPad yn ôl yr arfer. Fe weli enghraifft fod y dyddiad islawr amser bellach yn y Gymraeg ar y sgrin, pan fydd y ffôn neu'r ddyfais wedi'i gloi. Ond sut mae cael acenion felly? Maen nhw'n gweithio ar bob app ar yr iPhone neu iPad. Mi ddefnyddio ni neges destun fel enghraifft. Agora neges destun wag. Mi ddefnyddio ni y frawddau ganlynol fel enghraifft. Dwi am fynd i'r tŷ i nôl dŵr. Dechreuai deipio. Pan gyrraeddid i'r gair tŷ, teipia ty ac wedyn dal dy fus i lawr ar y llythyren y. Bydd dewis o y ac y gydag acen yn ymddangos. Dewisia y gydag acen. Symudiwn ni ymlaen at y gair nôl. Teipia n ac wedyn dal dy fus i lawr ar y llythyren o. Bydd dewis helaeth o acenion yn ymddangos, dewisia o gydag acen grom. Yr un yw'r broses ar gyfer pob acen ar bob llafariad. A dyna'r camau i'w dilyn mwyn gosod dyddiad a defnyddio acenion yn y Gymraeg ar Apple iPhone ac iPad. Mae gwneud y pethau bychain a chynyddu dy ddefnydd Cymraeg o dechnoleg yn bwysig, a gellir gweld rhagor o fideos sy'n rhoi cyfarwyddyd pellach trwy fynd i'n gwefan.